Buenas noches. Suba allá de que no va a así como era cocinar. Quiero probar ese guiso. ¿Quieren probar? Ese guiso. ¡Qué rico! ¡Wow! Vamos a hacer algo así,
favor. Por favor. Ok, suave, suave. Ok. Por favor, estoy un corte por ahí. Mírame, por favor, no vayan haciendo cuestiones exóticos. Porque ahí tengo un muchacho que es bien maniático. Un muchacho que es bien maniático y hacer esas cosas no duerme. Ay, tómale tu gracia. Tómale tu gracia, tu gracia, tu gracia. Tómale tu gracia, tu gracia, tu gracia. Por favor, chiva, con eso quieres. Que ahí tengo un muchacho que es bien maniático. Y cuando él mira esas cosas, como que la